Уый зӕр хорз ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Комкоммӕ эфиры фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты риссаг фарстытыл. Сӕ царды сӕ цы тыхсын кӕны ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ цӕмӕй рухс кӕнынц. Ӕмӕ аизӕр не ргом аздахдзыстӕм Ирыстоны хъӕуты хсӕн зынгӕ бынат чи ахсы, уыцы цӕрӕн пунктмӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй дыууын километры фалдӕр ивгъуыд ӕнусы дыууын фыццӕгӕм аз ӕрбынат кодта Ногир. Фыццӕгты дзы цалдӕр хӕдзары йеддӕмӕ нӕ уыд, уый ныртӕккӕ у нымад нӕ республикӕйы стырдӕр хъӕуыл, йӕ уынгтӕ та сты иууыл дӕргъвӕтиндӕр. Фӕлӕ ногирӕгтӕ сӕрыстыр сты сӕ хъӕуккӕгтӕй. Каталиты Мария, ӕмӕ зындгонд цыппар олимпаг чемпионы. Иу хъӕуӕй уыйбӕрц зындгонд адӕм стӕм хатт рацӕуы, сын се ппӕты нӕ ранымадтон. Дӕрдтыл дзурын, фӕлӕ хуымӕтӕджы нӕ. Сӕйраг хъусынгӕнинаг уый у, ӕмӕ сентябры Ногир сбӕрӕг кӕндзӕн йӕ 100 азы. Ӕнус рацыди, цӕрджытӕ быдыры сӕ фыццаг гутон куы ауагътой, ууыл. Уӕдӕ куыд ивта хъӕу, абон куыд ӕмӕ цӕмӕй цӕры, стӕй ногирӕгтӕ сӕхи сӕ бӕрӕгбонмӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уыдӕттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм ацы сахаты дӕргъы. Не студийы уазджытӕ та сты Ногиры цӕрӕг Хуыгаты Хадзымурат, Ногиры культурӕйы хӕдзары сӕргълӕууӕг Джиоты Витали, стӕй Ногиры дыккӕгӕм скъолайы сӕргълӕууӕг Хъӕцмӕзты Герман. Уой изӕр хорз! Рагацау арфӕ нӕ фӕкӕнынц, фӕлӕ цы бӕрӕгбон ӕрбацӕуы, уый хорзӕх уӕд. Ууыл бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм чысыл фӕстӕдӕр. Фӕлӕ нӕ фӕнды нӕ программӕйы ӕгъдаумӕ гӕсгӕ аныхас кӕнын Ногиры историйыл. Уымӕй ма кӕд 100 азы къӕсӕрыл лӕууы, уӕд уый, ӕвӕццӕгӕн, стыр нымӕц дӕр у, ӕнӕхъӕн ӕнус. Иуӕй бирӕ дӕр нӕу, гыццыл, гыццыл дӕр нӕу. Ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй, ӕвӕццӕгӕн, Хадзымурат, дӕуӕй хуыздӕрӕй ничи зондзӕни, ӕппӕты хистӕр дӕ ам не студиимӕ. Ногир, йӕ истори дӕумӕ дӕхимӕ цымыдисаг цӕмӕй кӕсы? Ӕнӕ Ногиры кой куы кӕнай, уӕд ӕнӕ зӕгъгӕ нӕй Ногиры адӕм уырдӕм куыд ӕрхаудтой, уымӕ. Ӕмӕ уӕд адӕмы зӕрдыл лӕууын кӕнын хъӕуы, геноцид, зӕгъгӕ, кӕй хоныс, уым куыд бахаудтой Ногиры адӕм, вообще Южный Осетийы адӕм. Ӕви мӕнмӕ гӕсгӕ рохгӕнинаг нӕу, ӕмӕ дзы ӕппӕты фылдӕр зындзинӕдтӕ ӕмӕ ӕппӕты фылдӕр тыхст хъуыддӕгты бахаудтой Ногиры адӕм. Ногиры хъӕу афтӕ. Ома йӕ ам фӕнысан кӕнӕм, нӕ, Хадзмурат, зонынц, зондзысты иннӕтӕ ӕмӕ Ногирмӕ, Ногиры цӕрджытӕ ралыгъдысты Хуссар Ирыстонӕй геноциды рӕстӕг. Гыццыл бахатыр Ралыгъдысты видимӕ бынтон раст ныхас нӕу, фӕлӕ фалӕ тард адӕмы Цӕгат Ирыстоны хицауад, Хуссар Ирыстоны хицауад, уый, конечно, тынг тыхст, уыдон дӕр ӕмӕ сын хорз сӕ хъуыддӕгтӕ саразынмӕ сӕ зӕрды уыди. Ӕмӕ хӕвсы зӕхх, хӕвсы бынат Ногирмӕ куыд рахаудта, уый тынг диссаджы хъуыддаг у. Уымӕн ӕмӕ йер дыууӕ обком дӕр, уӕд террисполком уыди, рахастой уынаффӕ, зӕгъгӕ, зӕхх сын раттын хъӕуы лыгъд адӕмӕн ӕмӕ бынат скӕной, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уӕд земельный комитет зӕххытӕ чи вырда, уым ахӕм адӕм бадти, кӕсыты нӕ фӕндыди уыцы хъуыддӕгтӕ аразын. Уым отщепенцы белогвардейские, афтӕ хуыздӕр бамбарджытут, ахӕмтӕ дзы бадти. Ӕмӕ фыццаг ӕрхъуыды кодтой, зӕхх раттын дагъала кӕмдӕр Кабардайы ӕмӕ Ирыстоны границӕ кӕмдӕр, кӕм адӕймаг сӕрӕн бынат нӕ уыди, нӕ йӕм фӕндаг уыди, нӕ цъыфдзӕстытӕ. Ӕмӕ самонд уыди, уӕд амал уый фӕстӕ зӕгъджынӕн комитет беженцев, зӕгъгӕ, уый куыд уыди, фӕлӕ ам ахӕм лӕг разынди Джиотӕй, Никъала, зӕгъгӕ, раздӕр чи сахуыр кодта ахуыргӕнӕджы куыст ӕмӕ лыгъды рӕстӕджы нӕ, фӕлӕ раздӕр чи рацыди ардӕм, мам чи рбынат кодта, ракуырдта дӕлӕ Гӕздӕнты чызг Ольгинская. Ӕмӕ йын ам бирӕ ӕмбӕлттӕ уыди, мӕ йын чидӕр уыцы адӕмӕй йӕ хъусы базыдта, ома уым нӕ бӕззы зӕхх. Ӕмӕ уӕд арвыстой адӕм уыцы зӕхх сбӕрӕг кӕнӕм, ома бӕззы мӕ сыздӕхтысты мӕ загътой, нӕ бӕззы сӕрынмӕ. Ӕмӕ уӕд уыцы Джиоты лӕппуйӕн та чидӕр загъта, дӕлӕ, дам, горӕты бын полигоны зӕххытӕ раздӕр Апшеронский ӕмӕ Тенгизский полки уыдонӕн уый сын уыди стрельбище. Ӕмӕ уыдон полков уже нету, земля свободная, ӕмӕ дам диссаджы зӕххытӕ уагъд сты. Ӕмӕ уӕд беженцты комитеты хистӕр Хуыгаты Сергей, уый мӕнӕ Доменти ӕфсымӕр, йӕ хистӕр ӕфсымӕр, уый председателем вот этого комитета был беженцев. Ӕмӕ уый бацыди уӕд Мамсыраты ам обкомы секретарь уыди йӕ ном ма ферох и. Бӕлвырдӕй нӕ уыцы мыггӕгтӕ нӕ хъӕуынц. Фӕлӕ, фӕлӕ кӕмӕн загътой хабӕрттӕ, уый кӕмӕн ракодта ахӕм зӕхх. Ӕмӕ уӕд адон дӕр сбӕрӕг кодтой ӕмӕ загътой хӕрззӕхх зӕдтӕм Ногирӕн. Ӕмӕ гъеуӕд ӕмсы зӕхх ӕрхаудта Ногирмӕ. Ӕмӕ Ногир... Цал бинонтӕй ралыгъдысты фыццаг Германы Ногир кӕм и, уым цалӕй ӕрцардысты. Стӕй ӕрдӕбоны программӕйы размӕ тынг цымыдисаг хабӕрттӕ радзырдтай, ома загътай рувӕн къӕпийнӕ, ӕнӕхъӕн хъӕумӕ уыди ӕрмӕстдӕр дыууӕ рувӕны ма афтӕ куыстой. Ӕнӕхъӕн хъӕуӕн нӕ зоны, фӕлӕ мах сыхы 36 дамо мах сыхы дыууӕ рувӕны ӕмӕ нӕ уыди. Уый мӕ рӕстӕджы уже мӕхӕдӕг кӕм федтон, фӕлӕ уӕд уӕд та бынтон нӕ уыди мӕ афтӕ рауади гыццыл ын бахатыр Афтӕ рауади мӕ мӕ допустим, мӕхиуӕттӕ далӕ дыгур сардысты кӕмӕдӕр чидӕр мӕ загътой, рацу мӕнӕ ды зӕхмӕ дӕхсӕн ӕрбынат кӕзӕгӕ. Уайтагъддӕр сывӕллонӕй, рынчынӕй, лӕгӕй, усӕй иуылдӕр сыстадысты мӕ фистӕгӕй Алагирӕй, Ӕрыдонӕй, Дигорайӕ, Хъӕдгӕронӕй адӕм цыдысты Ногирмӕ. Ӕмӕ Ногиры уыцы беженцы комитет, зӕгъгӕ, Теблойты Теба, уый зыдта ахӕм хъуыддӕгтӕ, земельный раздел и так далее. Ӕмӕ райдыдта хӕйттӕ кӕнын фонджимӕ сӕ соты алы хӕдзарӕн дӕр. Иу лӕг у, дӕс лӕг сты, 25. Хазмурат, бахатыр, афтӕ зӕгъ, Сырдонӕй, Хъӕдгӕронӕй, алы рӕттӕй. Ома, лигъдӕттӕ уымыты ӕрбынат кодтой, мӕй фӕстӕ та иумӕ сӕмбырд сты. Кӕцы адӕм цыдысты Ногирмӕ? Ногирмӕ цыдысты лигъд адӕм. Ӕмӕ хъӕутӕ та дын уый тыххӕй ранымадтон. Ӕмӕ почти 5000 адӕмы нӕ, ӕмӕ се ппӕт Алагиры кӕм баззадаиккой, нӕ, ӕмӕ уый Ӕрыдон дӕр уыдысты, Хъӕдгӕрон дӕр, алы хъӕуты. Ӕмӕ сӕм фӕхабар кодтой, ӕмӕ фистӕгӕй, чи куыд йӕ бон уыди, афтӕ. Ӕмӕ алчидӕр йӕхицӕн райста хай. Ӕмӕ хай ис, дӕ къухы та зӕгӕл дӕр нӕй. Вот в такой ситуации ахӕм рӕстӕг уыди Ногир адӕмы. Ӕмӕ уӕддӕр тох кодтой, агуырдтой. Мӕнӕ ӕртӕккӕ афтӕ нӕ загътат пастбище Ногирский. Сымахӕй нӕ зондзыстут, фӕлӕ вот где Черная речка, хауым уыдис такой, такая полоса лес, молодой лес акъацитӕй. Ногир хауи иуылдӕр ныллыгтӕ кодтой, раластой сӕ ӕмӕ сӕ кау фӕбыдтой, а потом хорз уыди мӕ Ногиры кӕрон зӕххы бын уыди бур сыджыт. Ӕмӕ бур сыджытӕй змӕстой мӕ ахӕм бынӕттӕ, чи къахгӕ кодта иронау куыд зӕгъон, уӕрм ӕмӕ ахӕм сардысты. Чи халагъудтӕ арӕзта, афтӕмӕй ӕрмӕстдӕр уыцы бынатмӕ мауал Алагираг адӕмы дӕр мауал тыхсын кӕнӕм. В общем, мӕхи Ӕмӕ уӕд хъӕутӕ иннӕтӕ, Ирыстоны иннӕ хъӕутӕ ӕххуыс кодтой ногирӕгтӕн, афтӕ зӕгъыс, нӕдӕр сӕм зӕгӕл уыди, нӕдӕр кусӕнгарз. Цӕмӕй куыстой, ӕвӕццӕгӕн-иу сӕм чидӕр фӕкасти. Хорз, уымӕй Герман афӕрсдзӕн. Герман, зоныс цы хабӕрттӕ? Ну, Хаджумарӕй хуыздӕр сӕ ӕз нӕ радзурдзынӕн, байхъусӕм ӕвӕццӕгӕн Хаджумармӕ. Мӕн ӕмӕ уыдон ӕз дӕр нӕ зонын. Бирӕ цыдӕртӕ мӕхӕдӕг федтон. Я ну, не молодой уже, 40-го года рождения, ӕмӕ иу Зындзинад Ногир адӕммӕ уый уыди гъеуӕд хӕвсы рӕстӕджы нӕ, иннӕ та послевоенный. Уымӕн ӕмӕ уӕд та уый дӕр дӕхӕдӕг ер махуынджы из 36 домов из фронта вернулись только 9. Ер махуынджы афтӕ зӕгъыс, уый Хуыгаты уынг, нӕ? Хуыгаты уынг. Ӕмӕ хъӕу йӕхӕдӕг афтӕ дих у, Хуыгаты уынг, Багаты уынг, афтӕтӕ сты? Хъӕвдихтӕ уынгтӕ у, фӕлӕ куыд уыйзоныс, мӕнӕ ер Сталины уынг чи у ӕмӕ далӕ скъолайы уынг кӕм сты, хӕудоны сты иуылдӕр лыгъд адӕм, кӕцы гуырдзыйы меньшевиктӕ с кровью с, в общем, выгнали. Хӕудон лыгъд адӕм, бынтон нӕ чи уыдысты. Йе руалейы Сталины уынгӕй уӕлӕмӕ чи сты, уыдон в основном сты захъайӕгтӕ. Рукъӕй, Захъайӕ, в общем, сӕхӕдӕг хохӕй быдырмӕ мӕ сӕ Ногиры сӕрмӕ сын радтой бынӕттӕ. Хӕудон, сейчас отвечу на твой вопрос. Стӕй хъӕубыны скъолайы дӕлӕмӕ адӕм, уыдон та сты Тырсыгомӕй. В основном, в основном. Ӕмӕ уыдон, конечно, къуыдары хуызӕн нӕ уыдысты хъуаг алцӕмӕй, фӕлӕ дын куы загътон, ӕртӕккӕ Бетто Хъесаты уый ралыгъди Захъайӕ. Ӕмӕ йӕм уыди фыстӕ, ӕмӕ йӕ фыстӕй минырдӕг хафтӕ радта адӕмӕн. 500 голов взял и отдал. Уымӕ гӕсгӕ Саутӕтандон он 300 с чем-то голов. Ӕмӕ уӕд ас адӕм ирвӕзын райдтой алы бон дӕр. Было цыппар колхозы уыди фыццаг, ну, гыццыл колхозтӕ. Красный партизан, Уый Ногиры, нӕ? Похци, Калинина, большевик цыппар колхозы бон. Ну, объединились как бы. Ӕмӕ алы ран дӕр бон ргӕвстой фыс, ӕмӕ иу адӕм кусынмӕ цыдысты, цӕмӕй обед бахӕрой. Вот, вот так спасли Бету Хъесаты ӕмӕ Саутӕтандон. Ердофтӕ нӕма фарстай ххуыс кодтой, уыдон афтӕ ххуыс кодтой ӕмӕ Ногиры иуылдӕр адӕм. Ӕмӕ йӕ афтӕ куы зӕгъон, мӕнӕ ӕнӕ кӕрӕдзи къӕбӕр дӕр нӕ хордтой, фӕлӕ алы хъуыддаджы дӕр уыдысты, кӕрӕдзи фарсмӕ лӕууыдысты. Мӕнӕ зӕххытӕ, зӕххыты тыххӕй отдельно скажу, фӕлӕ уже иугӕр зӕххытӕ куы уыди, уӕд хъӕбысӕры адӕм райдыдтой огородный бригады овощи это выращивать нӕ хъӕлхъӕу сӕхи помидортӕ куы срӕгъӕдысты мӕхӕдӕг дӕр ма хӕсты фӕстӕ сам еще бегал помидоры кушать. Афтӕ афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс нӕ Хадзымурат ӕмӕ адӕмы бангом кодта, мӕнӕ сыл уыцы фыдбылыз кӕй ӕрцыди. Тыхст куыд тыхст уыдысты, тыхст рӕстӕджы адӕм куыд сфидар вӕййынц, Ногиры хуызӕн афтӕ ничи Ну, диссаг у, нӕ уый ирон адӕймаг афтӕ у, ӕмӕ исты фыдбылыз куы рцӕуа, уӕд кӕрӕдзиуыл ӕнгомдӕр ӕрбалӕууынц, кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр. Бахатыр мын кӕ, Хадзумар, зонын ӕй, Ногиры тыххӕй ардыгӕй райсоммӕ дӕр дзурдзынӕ. Фӕлӕ уый мӕ бауырныдта, мӕнӕ демӕ ныхасгӕнгӕйӕ уый раиртӕстам. Фӕлӕ ныртӕккӕ аныхас кӕнӕм фӕсивӕдимӕ дӕр. Нӕ уый та-иу рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ дзурдзыстӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ногиры адӕмыл, Ногиры адӕмӕн сӕ миниуджытыл. Нӕ телевизормӕ кӕсдтӕн ма мӕ фӕнды зӕгъын, кӕд уӕ мыййаг искӕмӕ цавӕрдӕр фарсти, цавӕрдӕр цымыдисаг цау радзурын уӕ зӕрдыйы Ногиры 100 азы кадӕн, уӕд та бафси уӕ бон ӕрбадзурын не студийы телефонмӕ ӕмӕ уӕ хъуыдытӕ зӕгъын. Зӕгъ-ма, Витали, Ногиры мӕнӕ ныртӕккӕ Хадзымур афтӕ зӕгъы, адӕм тынг ӕнгом уыдысты, уӕды мысинӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн. Абон та Ногиры фӕсивӕд цавӕр миниуджытӕй хайджын сты? Сӕрӕнбон бирӕ имайла хъуыды кӕнут. Хадзымуратмӕ ардыги райсоммӕ дӕр и сахатгай хъусӕн. Ин ахӕм хистӕртӕ кӕм иу хуызӕн хъӕу хъуамӕ. Хаджи-Мураты хуызӕн хистӕртӕ алы хъӕуы дӕр фӕйнӕртӕ кой, уӕд уже хъӕуӕн. Уым ис ахӕм хистӕртӕ ма? Уӕдӕ уӕд Ногиры нӕй. Ис, нӕ? Уӕдӕ уӕд хъӕздыг стут. Ногир хистӕртӕй хъӕздыг вот как ты точно сказала. Тынг бахатыр мын кӕны. Райдайын сӕ ӕртӕккӕ хъӕуы, хъӕуы аргъ лӕгтӕ Ногиры. Ӕз цӕмӕй тӕрсын, Хадзымурат, ды сӕ нымайын куы райдайай, уӕд нӕ рӕстӕг фӕуыдзӕни. Фӕлӕ ма нӕ ахсджиагдӕр фарстыл аныхас кӕнын дӕр фӕнды. Витали, дӕ хъуыды дын бамбӕрстон. Ногиры хуызӕн фӕсивӕд хӕлӕгом кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уӕвгӕ Ирыстоны фӕсивӕдмӕ Ирыстон иууылдӕр хорз сты. Нӕхицӕй куы нӕ раппӕлӕм. Нӕ, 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 тынг раст зӕгъыс, нӕ. Фӕлӕ зӕгъут-ма, Абон Ногиры цӕрджытӕ уӕддӕр цӕмӕй тыхсынц, стӕй сӕ зӕрдӕ цӕмӕй райы, уыцы хъуыддӕгтӕ цы сты? Ногирыл 100 аз ссӕуы, мӕнӕ Ернасиа сыххӕсти 100 аз Ногирыл, мӕ кӕд бирӕ сарӕзтой Ногиры сӕрджытӕ гыццылӕй стырмӕ, уӕддӕр сӕмӕйдӕрты тыхсӕм нӕма дӕр. Нӕ зонын, йӕ основани абоны бонмӕ, ӕвӕццӕгӕн, донӕй тынг тыхсӕм, нӕ? Ай у нӕ сӕйрагдӕр хъуыддаг, мӕнӕ ӕртӕккӕ. Ну, бирӕ хъуыддӕгтӕн не сӕйраг хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ дон у сӕйрагдӕр хъуыддаг сыфӕнды хӕдзары дӕр. Ерсӕфты бынӕттыл куы равӕрӕм, фыццаг бынат ахсы доны фарста, дыккаг бынат ахсы Фӕндӕгтӕ, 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 фосхизӕн бынӕттӕ. Ер доны кой ракодтам, мӕ доны кой мӕ фӕнды ӕртӕ ныхас зӕгъын. Хур куы вӕййы, уӕд нӕм дон нӕ вӕййы. Къӕвда куы вӕййы, уӕд та нӕ дон сӕвы змӕстӕй. Ер мӕнӕ Иуылдӕр, цыдӕриддӕр хъӕуы хистӕртӕ уыди, уыдон иуылдӕр тыхстысты, ӕвсы фарстайыл, ӕвсы фарстатӕ вӕрдтой алы министрады размӕ дӕр, министры размӕ дӕр, дуӕрттӕ тыдтой сӕ сӕрӕй дӕр, цӕмӕй дон рауазой алцыдӕр. Алкӕй дӕр фӕндыди, фӕлӕ мӕнӕ ерын ӕви нӕ къухы бафтыди, уӕртӕ Таймӕзты Артуры фӕрсы, депутат Государственной Думы. Канд Ногирӕн нӕ, фӕлӕ фондз ӕви хсӕз хъӕуӕн бауазын кодта дон по федеральной по федеральной программе. Уынгӕн. Хъӕуӕн. Хъӕуӕн, нӕ хъӕн хъӕуӕн. По федеральной программе схай кодтой 200 миллионы. Енӕусы 200 миллион чи сӕ райста, ӕндӕр чи рамбылдта, уыдон сӕ тынг дзӕбӕх скодтой 200 миллион Зӕххы баныгӕдтой, фӕлӕ сӕ цӕмӕй хӕтӕлтӕй хӕдзӕрттӕм врезкӕ скӕной. Хӕусы хъуыддаг ир ныллӕууыди. Хӕусы хъуыддаг ир тынг архайы нӕ хъӕуыхицау дӕр, иууылдӕр нӕхъӕн чидӕриддӕр кӕ бынӕтты кусы, уыдон иууылдӕр зонынчӕ, иууылдӕр глава республики иууылдӕр мӕ Архонкӕ иу организаци, водоканал. Мӕ ерын Ногиры салдӕрон дон стыдта. Мӕ ӕвсы дон тыдтытӕ, сӕмӕй базӕбӕх кӕной, баремонт кӕной, саразой сӕ. Хӕй фадат сӕм нӕй. Куы сӕ трактор хӕлд вӕййы, куы трактор саразын сфӕйлайы, чи спада, уый нӕ вӕййы. Мӕ ер нӕ усы фарста, йыл архайын нӕ хъӕуӕй, нӕ хъӕу архайӕм. Мӕнӕ чи кӕд саразы, уӕд Нӕ программӕмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ногир дӕр Ногирмӕ ацыдыстӕм ӕмӕ уын уӕ риссаг фарстыл ӕрзылдыстӕм. Нӕ уацхӕссӕг бацӕттӕ кодта ӕрмӕг сӕрмагондӕй доны тыххӕй. Цы бафтыди йӕ къухы раиртасын, уымӕ бакӕсӕм ӕмӕ не студимӕ раздӕхдзыстӕм табуафси. Доны арӕхӕй ӕнӕдон. Козаты Эммӕ Ногиры 22 азы цӕры ӕмӕ дзы цӕмӕй дон ӕнӕкъуылымпыйӕ цӕуа, уый нӕ хъуыды кӕны. Дон дзы канд сӕрд нӕ вӕййы, фӕлӕ уазал рӕстӕджы дӕр. Афтӕмӕй та йӕ хӕдзары цыппар сывӕллоны ис ӕмӕ уыдонмӕ зилынӕн ӕппыныдзух дон хъӕуы. Арахъхъы цыд нӕм кӕны, тынг ӕвзӕр нӕм цӕуы. Мӕнӕ корпусы та бирӕ сывӕллӕттӕй, мӕнӕн тынг зын у, тынг. Ацы хӕдзары дондӕттӕн системӕ иумӕйаг у. Цӕры дзы ӕхсӕз бинонтӕ. Донцъирӕн лӕмӕгъ кӕй у, уый аххосӕй ӕвзӕр кусы. Ӕмӕ хӕдзӕртты дон куы фӕзыны, куы та фесӕфы. Мӕ нын насос вӕймӕ та мӕй дыууӕ мӕй рацӕмӕ та нын басудзы. Ма афтӕ фыдӕбон кӕнӕм нӕ донӕй. Вӕймӕ нӕ насос дӕр басудзы, мӕ нӕм ӕхца дӕр устӕг кӕнӕ вӕймӕ. Тухӕнтӕ кӕнӕм, агы дон рымбырд кӕнӕм. Ногиры кӕцыдӕр уынгты хӕтӕлтӕ баивтой, фӕлӕ уӕддӕр доны уавӕр нӕ фӕхуыздӕр, уымӕн ӕмӕ ног хӕтӕлтӕм дон уагъд не рцыдис. Хъӕуы хицау Сланты Юрий сфӕнд кодта уыцы хъуыддагыл бакусын, фӕлӕ цавӕрдӕр зындзинӕдтимӕ сӕмбӕлдис. Донӕн мах кӕмӕн фидӕм, Орхон кӕмӕн фидӕм, ам сты сӕ хицауад, адон сӕ хъуамӕ куыдӕй бамбӕрстон, афтӕ хъуамӕ уыдон иу кӕной адӕмы. Фӕлӕ абоны онг нӕма ницы змӕлды нӕм, ницы уынӕм. Хъӕу донӕй ифтонггӕнӕг организацийы нын радзырдтой, дыууӕ азы дӕргъы хӕтӕлтӕ ивгӕ кӕй кӕнынц, къуылымпыдзинӕдтӕ дӕр дзы уый тыххӕй ис. Ногиры дон нӕ кӕлы, уымӕн ӕмӕ дзы дыууӕ азы дӕргъы доны хӕтӕлтӕ ивынц. Цалцӕггӕнӕн куыстыты рӕстӕг афтӕ рауайы, ӕмӕ дон фаг нӕ фӕкӕлы. Махӕн нӕ бон у бынӕттон администрацийы курдиатмӕ гӕсгӕ адӕмӕн дон машинӕты ласын. Ногиры цӕрджытӕ парахат дон цы у, уый рагӕй нал зонынц. Се стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй кърантӕй дон парахатӕй цӕуа ӕмӕ сӕ донцъирӕнӕй пайда кӕныны тыххӕй мӕй цалдӕргай мин сомтӕ фидын ма хъӕуа. Саулаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». О, зын уайы афтӕ нӕ, уымӕн мӕ донцъирӕны фӕрцы сымах исут дон, ӕмӕ уымӕн та электрон тых хардз кӕнӕм, адӕм дывӕр ӕхца фидынц. Ерын мӕнӕ куыд загътой, дон уадзӕн куыстуаты Архонкӕмӕ кӕмӕ хауд, уыдон афтӕ зӕгъынц. Ныртӕккӕ дзы цалцӕггӕнӕн куыстыты цӕуы, нӕ бон ницӕмӕй у баххуыс кӕнын, ӕрмӕстдӕр дон ласын машинӕты. Ӕмӕ нӕ уый фӕласынц уый, нӕ уый дӕр цас ӕнцон у. Фӕласынц, фӕласынц. Хъӕуыхицау сӕм фӕжуры, мӕ дӕр баласынц. Уый мӕнӕ айразмӕ дон нӕ уыди, бынтондӕр нӕ уыди ӕд дон. О, фӕлӕ ерын самотек кӕй хонынц, ахӕм бочкатӕ вӕрынц подвӕлтты. Мӕ уым насостӕ вӕрынц, мӕ афтӕмӕйты куыддӕрты мӕ рухсӕн дӕр фидынц, мӕ ма ноджы донӕн дӕр фидынц. Ерын кӕмыты кусынц, уымӕн ӕз низ зонын. Фӕлӕ йӕм ӕркӕсын хъӕуы. Науи доны фарст канд Ногир афтӕ нӕу, фӕлӕ ма нӕ республикӕйы нӕ хъӕуты дӕр. Ам алы хъӕуты минӕвӕрттӕ дӕр вӕййынц, мӕ уыцы дзырд фӕкӕнынц. Фӕлӕ Ногирӕй цас хъӕстытӕ райсӕм мах, уыйбӕрц никуы. Ноджы ма мӕнӕ ныртӕккӕ сӕрды бирӕ рынчынтӕ уыди, мӕнӕ дӕр и, ӕмӕ ӕнӕдонӕй адӕм хъӕрзынц. Хорз аныхас кодтам уыцы фарстыл дӕр. Нӕ зӕрдӕ дарӕм дӕр бынтон раст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ ам сымах ӕххуысӕй дӕр махӕн куы хъусын кӕнат, уӕ цавӕрдӕр хабӕрттӕ баххуыс кӕнын кӕм хъӕуы, уым дзыллон хабархӕссӕг фӕрӕзтӕ дӕр ӕххуыс уыдзысты, фӕлӕ ма дзы ахсджиаг вӕййы адӕмӕн сӕхи граждайнаг позици кӕй хонынц мӕ цӕстӕнгас, е уый. Ӕмӕ сымахӕй дӕр бирӕ аразгӕ уыдзӕни. О, ер хъӕуы дарддӕр хъӕуыл дзурдзыстӕм ӕмӕ ӕрдӕбон ма Виталий загътай, риссагдӕр фарстытӕй иу у фосхизӕнтӕ. Амӕй размӕ нӕ программӕйы мах дзырдтам фосхизӕнтыл канд Ногиры нӕ, фӕлӕ иннӕ хъӕуты дӕр. Фӕлӕ Ногиры цӕрджыты ныхӕстӕ мах нӕ зӕрдыл бадардтам ӕппӕты тынгдӕр. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм цыбыр видеоӕрмӕгмӕ ӕмӕ ӕрхъуыды кӕнӕм, Ногирӕгтӕ нын уӕд цы дзырдтой еумӕ? Хъӕуы стӕм, горӕт не стӕм, нӕ фосӕн хизӕнуат нӕй. Иу хъуг дарынмӕ, иу хъуг кӕм фӕхизон, хауимӕ нӕ ерынчы кӕнӕм. Нӕ фыдӕлтӕ сӕвӕрджытыл фӕбырыдысты, дуртӕ фӕтымбыл кодтой, хуымы зӕххытӕ дӕр сарӕзтой, хизӕн зӕххытӕ дӕр сарӕзтой. Мӕнӕ фыдӕлтӕ фыдӕбон кодтой, уый мах размӕ куыд радтой, Уый нӕ зонӕм, фӕлӕ сӕ радтой арендӕйы. Загътам, мӕнӕ уалзӕг ӕрцыди мӕ уалзӕджы асхауджысты мӕ сӕхиджысты, мӕ тон нӕ хизынч. Мӕнӕ уынгты цӕуынц, хизӕнтӕ кӕй нӕй. Фыййау нӕм и, мӕнӕ хизӕнтӕ нӕй. Кусӕг адӕм стӕм, архайӕм, цӕмӕй нӕ республикӕйы дӕр хорз уа, ирон адӕмӕн дӕр йе гъдау уӕлдӕр уа, йӕ кад уӕлдӕр уа. Мӕнӕ хӕвдӕттӕй фӕкӕсут хизӕнтеттӕ райдайӕм, мӕ кӕстӕртӕ дӕр исты хъуыддӕгтӕ кӕнын райдайой мӕ нӕ сӕрд хуыздӕр сӕуа. Районмӕ журам, нӕ уӕллаг хицауадмӕ журам, самал нын кӕнӕт исты. Исты нын скӕнӕт нӕ, нӕ фосӕн. Кӕннод та нын горӕты ном раттӕт, нӕ йедтӕ нын саразӕт мӕ сӕрӕм горӕты сӕрдӕй. Раттӕнты ма горӕты цардӕй цӕрдзыстӕм. Хадзымурат, хӕрз цыбырӕй ма мын зӕгъ, фӕнды дӕ горӕты цардӕй цӕрын? Тынг сыбырӕй дын зӕгъын, нӕ. Ницӕй тыххӕй нӕ, Герман? Мӕн дӕр нӕ. Фӕнды уӕ ома фос дарын, цыхтытӕ ахсын, цӕхӕрадонмӕ зилын? Ӕз уым барын, уый иттӕг хорз хъуыды. Куыд загътон, афтӕмӕй ер ацы фарстытӕ мах радтам, уӕд ам нӕм бадти нӕ республикӕйы зӕххы ахастыты ӕмӕ исбоны министрады хӕдивӕг. Уӕд нын дзырд радта, зӕгъгӕ, мӕнӕ ацы адӕммӕ куы байхъуыстам, ӕз дам раиртасдзынӕн, хъуыддаг сӕ мидӕг исой ӕмӕ уын цавӕрдӕр дзуапп ратдзынӕн. Уый уыди майы. Нӕхи Ногиры тыххӕй программӕмӕ куы цӕттӕ кодтам, уӕд та йын ногӕй бафарстам, ӕмӕ та нын цы дзуапп радта, цы базыдта йе рзӕххыты ӕмӕ фосхизӕнты тыххӕй, уымӕ байхъусӕм. Ма арвыстам запрос городгӕрон администрацимӕ. Уырдыгӕй дзуапп радтой, ис мӕнӕ абоны бон Ногирмӕ 56 гектары сын хизӕнуӕттӕ ис. Рагӕй куыдӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй сын уыцы хизӕнуӕттӕ рагӕй сӕм сты. Стурвос та сӕм городгӕрон администрацимӕ цы даннытӕй, уыдон сты 305 сӕрӕй уӕлӕмӕ. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы зӕххы гӕппыл сын фаг нӕу, мӕ сын бафтауын хъӕуы. Уый ууыл ныхас кодтам городгӕрон администрацийы кусджытимӕ, ӕмӕ уыдон уыцы хабар ӕмбарынц ӕй, хъӕуы дзы бафтауын, уый ууыл куыст цӕуы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, куыддӕр сын фадат фӕуа, афтӕмӕй Ногирӕн сӕ бон цӕмӕй у, уымӕй баххуыс кӕндзысты. Хъыгагӕн, нӕ министрадӕн Ногиры алыварс зӕххытӕ нӕй, ӕндӕр мах дӕр исты бакусиккам ӕмӕ сын нӕ бон цы уымӕй фӕкӕсиккам. Министрад бар дӕлбар сты ӕрмӕстдӕр зӕххытӕ, совхозты зӕххытӕ. Ногиры алыварс та и колхозы зӕххытӕ. Ома сымахӕн сӕ бон раттын ӕрмӕстдӕр колхозы зӕххытӕй, уыдон та сты бӕлвырд адӕмы къухы. Виталий, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хабар дӕр раиртӕстай, куыд у ныртӕккӕ уавӕрмӕ, уым цӕмӕй зӕрдӕ вӕрынц уӕддӕр? Йе нахъуыдыгӕ Ногиры хуызӕн стыр хъӕумӕджы фосхизӕн бынӕттӕ нӕй. Нӕ фыдӕлтӕ сӕуыл фӕтох кодтой, зӕххытӕ райстой, цӕмӕй фос дӕр дарой, цӕмӕй сажой, нартхор, картоф, алчидӕр. Фӕлӕ ныр та нӕй, хъыгагӕн. Мӕнӕ нӕ хъӕуы колхозы сӕрдаримӕ ныхас кӕны уыцы фарстайыл. Ӕрмӕстдӕр ис райсӕн колхозы зӕххытӕй. Фӕлӕ уыцы колхозы зӕххытӕ та арендӕйы куы радтай, уӕд... О, закъонмӕ гӕсгӕ уыдон сты. О, цыппар фараст азмӕ дӕттынц арендӕйы. Фӕлӕ ис уӕддӕр нӕхи колхозы зӕххытӕ дӕр мӕ кӕд исты хуызы хъуыддаг скъуыддзаг ӕрцӕуид. Хорз. Кӕрӕдзийӕн ныфсытӕ вӕрынц, в общем, иу ныхасӕй. Ныфс вӕрынц. Уый хорз у, ӕмӕ та ам ногӕй раздӕхӕм. Цӕрджыты дӕр хъуамӕ къӕрцхъус уой уыцы хъуыддагмӕ. Цӕрджытӕ ссӕуынц алхатт дӕр фӕрсынц мӕ сын жуапп фӕдӕттӕм. Ерын уый майы уыди, загътай нӕ? Ерын мӕнӕ уже фӕззӕг у. Ин та зымӕг ӕрхӕццӕ мӕ тардыги маймӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсдзысты адӕм. Мӕ та сӕуджысты, мӕ та афтӕ инназ дӕр. Мӕ афтӕ азӕй-азмӕ мидбынаты куы разил-базил кӕнӕм, ӕдджын ис рамбулдзыстӕм. Фос дӕр нал дардзысты адӕм. Мадӕмӕ бирӕтӕ афтӕ загътой, ӕндӕр гӕнӕн нын нӕй, мӕнӕ фос уӕй кӕнӕм. Ӕмӕ Мӕ сын нӕ фосӕй дӕр гӕнӕн нӕй, нӕ фосӕй. Ахӕм адӕм джисмӕ сӕ фосӕй зӕрынч. Сыгъдтӕй зӕрынч, ӕхсыр. Ен хсыр сыдӕттой иуылдӕр, зонӕм, алчидӕр сметанӕ, маслӕ алчидӕр дӕтты. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Сергей Меняйло йӕ бынаты куы рбадти, уӕд загъта, зӕгъгӕ, бӕлвырд ӕркӕсдзыстӕм фосхизӕнты фарстмӕ. Ӕмӕ, чи зоны, Ногиры фарст дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дзурдзысты дзы, фендзыстӕм, куыд уыдзӕни хабар, мӕ цы рауайдзӕни, уымӕ. Ныртӕккӕ мах иучысыл ныхас фӕуромдзыстӕм, дыууӕ минуты йеддӕмӕ нӕ рацӕудзӕни, афтӕ ныхасы бар раттӕм рекламӕйы. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ. Абон дзурӕм Ногирыл. Сентябры хъӕу сбӕрӕг кӕндзӕн йӕ 100 азы юбилей. Мӕ иугӕр хъӕуыл дзурӕм, уӕд ӕрныхас кодтам хъӕуккӕгтӕ цӕмӕй тыхсынц, уыцы фарстытыл. Ныр сындӕггай рахызтыстӕм иннӕ хъуыддӕгтӕм, ома зӕрдӕ цӕмӕй рухс кӕны, уыдонмӕ дӕр. Ныртӕккӕ ӕрныхас кӕндзыстӕм ахуырадыл. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Ногиры ныртӕккӕ кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны скъолайы арӕзтад. Уый дӕр бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг. Бакӕсӕм уал ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ йыл аныхас кӕндзыстӕм. Ногиры фыццӕгӕм скъолайы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ. Скъола цалцӕг кӕнын райдыдтой 2012 азы райдиан. Хъӕуы бындурывӕрӕг Хуыгаты Доментийы ногирӕгтӕ абон дӕр ма ӕрымысынц. Уырыссаг-япойнаг хӕсты рӕстӕг зӕгъынц, Доменти йӕ ныййарджытӕм фыстӕг ӕрӕрвыста ӕмӕ йӕ хъӕуы чи бакастаид, ахӕм нӕ разынд. Советон дуджы рӕстӕг Доменти араст Мӕскуымӕ, Иосиф Сталинмӕ ӕмӕ дзы Ногиры скъола саразынӕн бар райста. Фӕндыди йӕ, цӕмӕй хъӕууон адӕм ахуыргонд уой. Ацы аз та нӕ хъӕуы хӕст кӕны сӕдӕазы, фӕлӕ дыууӕ фӕстӕ та скъола хӕст кӕны сӕдӕазы. Мӕнӕн дынджыр лӕвар скодтой, афтӕ зӕгъӕнӕй, мӕнӕн райдзаст рӕсугъд скъола сарӕзтой. Скъола куыд сарӕзтой, уымӕ аиппытӕ ӕрхӕссӕн нӕ уыд, фӕлӕ йыл рӕстӕг уӕддӕр нӕ бацауӕрста. Йӕ къултӕ кӕлын райдыдтой, йӕ царӕй дон тагъдис, слӕмӕгъ сты асинтӕ дӕр. Куыд уынӕм, тынг хорзӕй цалцӕг кӕнынц, тагъдӕй аразынц, аразынц ӕй бӕстон, рӕсугъд, рӕсугъд афтӕ аразынц, мӕнӕ ныры домӕнтӕм куыд у, ахӕм скъола нын уыдзӕни Ногиры, тынг рӕсугъд скъола. Зӕронд бӕстыхайы размӕ сарӕзтой ноджыдӕр иу. Уым ахуыр кӕндзысты райдиан кълӕсты сывӕллӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы фӕзындис бирӕ ногдзинӕдтӕ. Сарӕзтой нын, куыдӕй уынӕм, афтӕ рӕсугъд актовый зал, дынджыр райдзаст актовый зал, спортзал дзы сарӕзтой, ног домӕнтӕм дзы сарӕзтой столовый. Не скъолайыл бафтыдис ма ноджыдӕр кълӕстӕ. Хъӕуы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, скъола афӕдзы кӕрон кӕй байгом уыдзӕн, уымӕ. Бынат дзы уыдзӕн 450 адӕймагӕн. Ныртӕккӕ та уал чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ахуыр кӕндзысты дыккӕгӕм скъолайы. Саулаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Герман, уӕдӕ фыццӕгӕм скъолайы скъоладзаутӕ фысым стут сымах? О. Ныртӕккӕ фыццӕгӕм сентябрь сымахмӕ бацӕудзысты. О, иуылдӕр дыккаг аз та уыдзӕни афтӕ, ӕмӕ фыццаг сентябрь иумӕ фендзыстӕм, иумӕ адих кӕндзыстӕм, скъола дӕр иумӕ вӕййӕм, уыдон дыккаг сменӕйы ахуыр кӕнынц, мах фыццаг сменӕйы. Кӕрӕдзийы нӕ уый никуыд хъыгдарут? Ну, иу хъӕуы цӕрӕм. Уӕвгӕ, Иу хъӕуы сывӕллӕттӕ ног ирӕгтӕ кӕрӕдзиуыл афтӕ нгом сты, ӕмӕ сымах хъуамӕ кӕрӕдзимӕ зул цӕстӕй дӕр ма бакӕсат. Ну, вӕййы, алы хъуыддӕгтӕ вӕййынц, фӕлӕ иумӕ куы ркӕсӕм нӕхъӕнӕй, уӕд тынг хорз иу скъолайы бацыдыстӕм, кӕрӕдзи нӕ хъыгдарынц, ӕххуыс кӕнынц кӕрӕдзи, ахуыргӕнджытӕ дӕр ӕххуыс кӕнынц кӕрӕдзийӕн, сывӕллӕттӕ дӕр. Ӕмӕ тынг хорз цӕуы хъуыддаг. Уый хорз. Стӕй ма мӕм уӕвгӕ дисдӕр цӕмӕ Ногиры ахӕм дынджыр хъӕуы дыууӕ скъолайы, уыимӕ ма дзы музыкалон скъола дӕр нӕ, стӕм хъӕуты музыкалон скъола. Ӕмӕ Виталий, уымӕй та ӕвӕццӕгӕн дӕу афӕрсдзынӕн. Мӕнӕ хӕрзрӕджы хъуыдыйӕ кӕнӕм сӕрды райдайынмӕ. Мӕ гӕсгӕ, уӕ музыкалон скъолайы ахуырдзаутӕ уыдысты Цӕцӕны ӕмӕ гран-при рамбылдтой фӕндырӕй цӕгъдыны къорд. Ӕнтыстдзинӕдтӕ ӕфты уӕ къухы, уый уымӕн ӕвдисӕн, фӕлӕ цас ӕххӕст у уыцы музыкалон скъола, зӕгъӕм, музыкалон инструменттӕй, уӕдӕ кӕмдӕр костюмтӕ дӕр бахъӕуы сывӕллӕтты. Тынг дзӕбӕх кусын чӕусы музыкальный школа. Горӕтгӕрон районы ис цыппар музыкалон скъола, ӕндӕрджынӕй. 19 хъӕуы. Ома хъӕуы куыннӕ ӕххуыс кӕнын хъӕуы канд Сӕсӕн нӕ уыдысты, фӕлӕ Сочийы дӕр уыдысты, Ростовы дӕр, бирӕ горӕтты уыдысты, кафынӕй дӕр, фӕндырӕй цӕгъдынӕй дӕр. Сӕ ансамбль дӕр тынг дзӕбӕх ансамбль у. Алыхатт дӕр фыццаг бынӕттӕ, гран-притӕ райсынц. Сӕ фыццагдӕр фарста у, ӕви ерын сӕ директор чи у, Хъалаты Мӕдинӕ, ӕви ӕз мӕхӕдӕг Ӕм фӕкуыстон цыппӕрдӕсоз, нӕ, хсӕрдӕсоз. Уыцы скъолай? О. Мӕ сӕ зал чи у, кафгӕ кӕм кӕныс, уый гыццыл. Мӕ сменӕтӕ скодтой, сменӕтӕ скодтой, мӕ сын зӕххи сӕ суры. Мӕ Мӕдинӕ чи у сӕ директор, уый уже кӕдӕм нӕ басыди. Куры, зал нын саразут не скъолайы фарсмӕ. Йӕ зон, Журынчын ныфсытӕй нывӕрынч, фӕлӕ кӕд мӕнӕ Ирмӕммӕ исчи хъусы, уӕд кӕд ӕвшыгӕнӕн саразӕни, уӕд ӕй саразын хъӕуы, шы зал пристроить, пристроить скӕнын хъӕуы. Ӕмӕ кӕсут ма, тагъд ӕвзӕрстытӕ уыдзӕни, нӕ алы хъӕуӕн дӕр депутат вӕййы, уӕдӕ район дӕр равзары депутатты. Уӕ курдиат, зын зондамонӕг нӕ дӕн, фӕлӕ уӕ курдиат уӕ бон у бадӕттын. Гӕнӕн имӕ чидӕр зӕгъа халыма? Ӕз мӕхӕдӕг клубы сӕргълӕууӕг дӕн, мӕ хъӕуыхицаумӕ бацыдтӕн, ир мах клуб дӕр ремонт кӕнинаг у. Ӕмӕ ныр сметӕ скодтам. Чидӕр нын баххуыс кодта, мӕ уыцы сметӕйӕн радтам 300 мины. Ер ма уыцы сметӕйӕн хъӕуы ноджы Проектная документация. Проектная документация нӕ, фӕлӕ, ну, вообще экспертиза йын хъӕуы. Мӕ уыцы экспертиза сӕмӕ скӕной, это тоже отдельная организация, мӕ уымӕн дӕр ма иуӕй бӕрз бафидын хъӕуы. Йе рахъуыды кӕ, мӕ дам, сметӕ скӕнут, мӕ дам, нӕ уӕдӕ сремонт кӕндзыстӕм, мӕ уыцы сметӕйӕн 600 мин куы бафидай, уӕд уыцы 600 минӕй фӕлтау дӕхӕдӕг самай афтӕмӕй хуыздӕр жени. Бӕргӕ журӕм, журӕм, мӕнӕ Выбортӕм дӕр ӕй журджыстӕм, выбортӕм ал фарстатӕ дӕр дӕтджыстӕм, кӕд исты скӕнуйӕд сӕ сӕрӕнбон бирӕт. Ер музыкалон инструменттӕй дӕр мӕ бафарстой. Хъӕуы, хъӕуы, фӕндыртӕ дӕр сӕ хъӕуы, балалайкӕтӕ дӕр сӕ хъӕуы, пианинӕтӕ дӕр. Стӕй ма бирӕ здӕр хабӕрттӕ ма сӕ хъӕуы. Уым гыццыл сывӕллӕттӕм уыдонӕн хицӕн подход хъӕуы. Мӕ хъуамӕ уыдонӕн алы условитӕ дӕр уа. Ам та уӕ курдиат культурӕйы министрадмӕ, фӕлӕ нӕм уымӕй размӕ дзы уыди минӕвар ма афтӕ зӕгъынц, районтӕй сындӕггай дӕтдзыстӕм алы районы дӕр сындӕггай, кӕм инструменттӕ, кӕм ӕндӕр цыдӕр гӕрзтӕ. Ӕмӕ та ам цымыдисаг у хъӕуты уавӕр нӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы адӕмы. Банхъӕлмӕ кӕсут, мӕнӕ хуыздӕр рӕстӕг ӕрцӕудзӕни. Фӕлӕ уыцы хуыздӕр рӕстӕгмӕ сывӕллӕттӕ сырӕзынц, ног фӕлтӕртӕ рацӕуынц, ӕмӕ, зӕгъӕм, Хадзымурат, сымах рӕстӕджы мӕнӕ хъӕу йӕ аразыныл куы уыди, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, фӕндыртетӕ цӕгъдынмӕ дӕр кӕд бынтон не вдӕлди. Фӕлӕ ныр уавӕр Ай, как, как ошибаешься? Ӕцӕг нӕ? Афтӕ дӕр ӕй зыдтон. Сау быны рӕдыд. Ӕрдӕбон афтӕ нӕ загъта Ногиры, дам, ахӕм лӕгтӕ зӕгъӕм. Ногирӕн хӕумӕн дӕр йӕ амонд ма Ногир адӕмӕн хӕумӕн у, ӕмӕ нӕм махмӕ шы хистӕртӕ уыди. Гьер дын иу лӕджы кой ракӕнджынӕн. Нестор Римайы фыд йӕ мыггагмӕ ферохи. Судтитӕ, судтитӕ. Судтитӕй нӕ. Кӕд гӕнӕн и уӕд нӕ мыггагӕй? Дӕ фарстамӕ гӕсгӕ. Вообще Ногиры школа куыд рауади? Молодой лӕппутӕ дӕр, может быть, не знают. Фӕлӕ ӕз куыд зонын, мӕ куыд фехъуыстон, ӕмӕ хистӕртӕ зӕгъгӕ, два варианта. Иуджы афтӕ уымӕ дам, ӕрӕмбырд кодтой сӕ фӕстаг ӕхсатӕ ӕмӕ Алагиры цыдӕр хӕлддзаг хӕдзар балхӕдтой ӕмӕ хӕрдыгӕй фӕластой кирпич ӕмӕ ну, материал ӕмӕ сарӕзтой гыццыл школа, школа нӕ фӕлӕ помещение, ахӕм хӕумӕсирауадайты ӕмӕ хӕум райдыдтой ахуыр кӕнын. Это вот начало школы. А второй вариант, чи кӕм фехъуыстон, уый мӕн ӕрдӕбон скодтон Черный речкӕйы кой, зӕгъгӕ. Хӕрдыге уистӕ фӕластой, ӕмӕ 10 метр йӕ диаметр ахӕм кауӕй спыдтой, бамбӕрзтой йӕ ӕмӕ ахӕм райдыдтой ахуыр кӕнын. Ӕмӕ Соттиты Местор Хауи иу сӕмӕй Ногир адӕмӕн самонд кӕй уыди, уый кӕм Ногирмӕ кӕй бахаудта. Хауи райдыдта сывӕллӕтты ахуыр кӕнын Схуырбаты Дароимӕ. Хаусы помещениемӕ адӕмӕй ахуыр кӕнын кӕй фӕндыди, гыццылӕй, стырӕй, зӕрондӕй, уыдон иуылдӕр хӕрдӕм ссӕуын боны изӕрмӕ. Пока рухс уыди уӕдмӕ. Ӕви Ногиры скъолайы райдиан. Ӕмӕ адӕмӕн дын Местор уыди диссаджы лӕг. Йе скъола нӕй, уӕд он поставил спектакль, иронӕй куыд зӕгъон. Спектакль сӕвӕрдта? Сӕвӕрдта. Ӕви адӕм уже ахуыр кодта. Райдыдта, видимо, хӕумӕй райдыдта Ногиры столько творческих людей из Ногира. Целое это самое. Мӕ хӕвсы месторчы уый ахуыр кодта ӕгъдауыл сывӕлтты ӕгъдауыл алкӕй дӕр ирон хъуыддӕгтыл алцӕмӕй дӕр ӕй фарстой Бесторы. Ныр кӕд фехъуыстай, кӕд ын зоныс йӕ чызг Рима, она великолепная, ӕви йӕ фыд ӕмӕ нӕхъӕн хъӕуӕн дӕр уыдис, как пример, мӕнӕ ахӕм лӕгтӕ бирӕ. Фехъуыстай ахӕм хабар Красный обоз хӕсты рӕстӕджы? Ер Хави райгуырди, а что такое краснообоз? Хави мӕнӕ хъӕуты ӕмбырд кодтой хӕринӕгтӕ, загъмӕ дӕр сӕ хӕстмӕ ӕрвыстой салдӕттӕм. Хави райдыдта Ногиры Къозонты Къоста. Иу колхозы председателӕй куыста. Ӕмӕ куыд ӕрхъуыды кодта, вот этот обоз действительно ӕрӕмбырд кодта. Йе Ногиры хӕринӕгтӕ ссыудаид, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн дӕр ӕмбырд картоф, салдтетӕ, нӕ? Ӕмӕ уыдон иуылдӕр мӕ сӕ аласта йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ амонд уыди, ӕвӕццӕгӕн амонд уыди, се частмӕ сӕ баласта. Ахӕм разынди корреспондент газеты «Советский воин». Ӕмӕ ныффыста дынджыр статья. Мӕхӕдӕг ӕй федтон статья. Значит, ахӕм красный обоз ӕмӕ нӕхъӕн бӕстӕйыл хӕвсы хабар апырхи ӕмӕ райдыдтой иуылдӕр афтӕ частытӕм ласын. Ома цы хъуыддаг сырӕзти Ногиры, уыимӕ Цӕгат Ирыстоны? Хъуыды кодта Къозонты Къоста. Диссӕгтӕ. Уый йӕхӕдӕг хицӕн ӕрмӕджы аккаг у, Хадзмурат. Ды мӕ ӕрдӕбон хъазгӕ загътон, ардыги райсом мӕ бон Ногиры тыххӕй дзурын. Искуы фехъуыстай пшеница сорт Ногир? Мӕнӕ ӕрхъусын. Ӕрхъусын. Ӕмӕ действительно ногираг лӕг, дӕлӕ Бӕзаты агроном куыд хуынди йӕ ном, Он вывел сорт, особый сорт пшеницы Ногир. Афтӕ хуыйны, ногирский сорт пшеницы. Мӕ ма дистӕр нӕ кӕны Ногиры цӕгӕй дӕр цыдӕр ӕнахуыр хъазуатон адӕм сты. Мӕ афтӕ кодта, Не нхъӕлдтон. Нӕ дзырдтон. Ногир уже афтӕ у ӕмӕ Больше 200-300 стран я не считал их. Кӕсытӕ на Олимпийских играх не только золото, вообще ни одной медали не выиграли. Фӕлӕ Ногир алы уынг дӕр олимпийский чемпион. Иуӕй-иу хӕдзӕртты дыгӕйттӕ дӕр ис. Олимпиаг чемпионтӕ. Олимпиаг чемпионтӕ. Мӕнӕ сӕрда, уӕлӕ, кстати... Мах цы цыппары зонӕм. Фӕлӕ фонджысты. Ис ма дзы Томайты Олег, уый та футболӕй паралимпиаг. Уый дӕр ма дзы ис. Ӕмӕ йӕ нӕ зонын, нӕ нымайын чемпион мира ӕмӕ Европы тетӕ уыдон. Мӕ хауидон Ногиры мӕ садонӕн сӕрӕлвӕддӕр мӕнмӕ гӕсгӕ лӕууыди хӕвсы Нестор ӕмӕ Несторы хуызӕттӕ Къӕбысты Еста, Къӕбысты Аршак, Теджеты Никъала. В общем, куы сӕ нымайон, уӕд просто волос дыбом становится. Ногиры шал адӕймаджы зонын кӕсытӕ сты кӕстӕртӕн, салыварс адӕмӕн иуылдӕр примеры не ӕрмӕстдӕр адӕмӕн сӕхи раттынмӕ. Ахӕм бӕлӕ колхозтӕ зӕхсын куы радтой, бонызӕрмӕ адӕм куыстой колхозы. Уӕддӕр мӕ тӕккӕ сыхаг. Иу ус мӕ йӕ лӕг хӕсты фесӕфти. Ӕмӕ сыппар сывӕллоны. Ӕмӕ сӕ дарын хъуыди колхозы куыста йӕхӕдӕг. Йе бауырныдта, йӕ кӕстӕр сеппӕт Жорикмӕ Ханджер Хугат кӕцӕры. Мӕ Жорикы иу афтӕ сисыл сбадын кодта, мӕ куыст ма сыди. Мӕ Жорик бон изӕрмӕ хӕрди хъӕлмӕ касти йӕ мадмӕ. Мӕ йӕ мадмӕ та сӕмӕ дӕбудны куы зыдтон, хӕринаг лӕвӕрдтой уже колхозы кусджытӕн. Ӕмӕ йӕ мад йӕ хӕринаг нӕ бахордта, фӕлӕ йӕ схаста сывӕллӕттӕн. Афтӕмӕй. Фӕлӕ уӕддӕр йӕ сывӕллӕттӕ иу дӕр нӕ фӕрӕдыди. Этот, дыууӕ чызджы высшее образование, лӕппутӕ кусын сӕрынч, мӕнӕ куыд афтӕ этот. Хӕуи тыххӕй дзурын хӕуи, мӕ Ногир хӕумӕ гӕсгӕ. Уӕддӕр ну, ӕз ӕй бирӕ уарзын, уый диссаг нӕу, фӕлӕ бирӕ ис ахӕм адӕм, кӕсытӕ кӕстӕртӕн нӕ, фӕлӕ орденом Ленина в Нагире мӕнӕ ма мӕм список есть 11 человек. награжденный. Первый герой Советского Союза из ирӕттӕй на финской войне Нагиский. Хазмурат, иугӕр кӕстӕртӕ кой скодтам, уӕдмӕ Германы фӕнда ныхас афӕрсын. Мӕнӕ Хазмурат цы диссӕгтӕ дзуры, уыдон цыма ныры кӕстӕртӕ зонынц скъолайы, кусы сывӕллӕттимӕ. Зонынц, бирӕтӕ дзы. Куы райсӕм сывӕллӕтты, Хадзымурат радзырдта, уыдис ахӕм, ныр дӕр ис, ис нӕ сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон алы конкурсты сӕхи ӕвдисынц, канд республикӕйы нӕ, фӕлӕ Уырысы дӕр. Ер, зӕгъӕм, Хуыгаты дыууӕ чызг нӕми ахуыр кӕнынц, уыдон шахмӕттӕй хъазынц. Ер уыдон Уырысы бацахсынц фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг бынӕттӕ. Ис сывӕллӕттӕ, кӕцы наукон конкурсты райсынц фыццаг бынӕттӕ. Мӕ куыд фӕдзурынц, продолжатели. Фӕлӕ ныры сывӕллӕттӕ чи сты, уыдон ер фыссынц научный куыстытӕ сӕ фыдӕлты тыххӕй, Ногиры зындгонд адӕмы тыххӕй. Мӕ сӕ зонынц, куыннӕ уый цы адӕмы адӕймаг у, йӕ истори чи нӕ зоны, уый. Ӕмӕ сӕ мах дӕр ахуыр кӕнӕм ууыл, кусӕм семӕ, мах дӕр цыдӕр ног базонӕм. Ӕмӕ бирӕ хъуыддӕгтӕ и, кӕцы мах нӕ зонӕм, фӕлӕ бацӕуынц хистӕртӕм, уыдонӕй базонынц. Ер ӕртӕккӕ кусдзысты сывӕллӕттӕ. Ногирӕй хӕсты партизантӕ чи уыди, фӕсарӕнты, Югославийы, Чехословакийы, уыдоны тыххӕй хъуамӕ скӕнӕм куыст. Информаци нырма гыццыл ис, фӕлӕ агурӕм. Мӕ нын кӕд рауайа, уӕд Ногиры адӕмы тыххӕй хӕсты чи уыди, партизанты, уыдоны тыххӕй ныффысдзыстӕм. Йе рдзы ис, уый размӕ ӕмбырд кодтам ӕрмӕг Чернобылы цы авари уыди, Ногирӕй дӕр дзы уыдис адӕм ӕмӕ тынг хорз равдыстой сӕхи, хос кодтой, уыдоны тыххӕй ӕмбырд кодтам. Ома цардархайды, нӕ бӕстӕйы царды кӕм нӕ архайдтой, иу ахӕм къабаз дӕр нӕ баззади. Нӕй. Афтӕ зӕгъӕн ис? Джыккайтӕ иу нӕ ногираг ахуыр кодта нӕхи скъола. Фӕсарӕнты институты профессорӕй кусы. Нью-Йоркы. Афтӕ дзы нӕй ӕмӕ афтид спорты нӕ, фӕлӕ ахуырады дӕр, музыкалон аивады дӕр алы рӕтты ӕвдисынц сӕхи. Нӕй зӕгъӕн ма афтид Ногиры адӕм, фӕлӕ Ногирӕй, кӕд Ногиры тыххӕй дзурӕм, уӕд бирӕ ис. Комайты Чи ӕвдисы Комайты Комайты Руслан Уый нӕхъӕн республикӕ, нӕхъӕн бӕстӕйы йӕ зонынц, уый дӕр ногираг у. Ер кӕсут ма диссаг цы у, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ фыццаг хатт афтӕ уайы нӕ программӕйы ӕмӕ нӕм нырма ис дыууӕ ӕрмӕджы. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн иугӕр мах фысымтӕ стӕм нӕ программӕйы, уӕд афтӕ бакӕнын нӕ бон у ӕмӕ уыцы дыууӕ ӕрмӕджы нӕ равдисдзыстӕм, уымӕн мӕ рӕстӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕна. Фӕлӕ уый хыгъд аныхас кӕндзыстӕм мӕнӕ сымахимӕ Ногиры тыххӕй. Кӕд ма нын рӕстӕг баззайа, уӕд хорз, фӕлӕ мӕ уӕддӕр фӕнды аныхас кӕн иугӕр уӕ юбилейы къӕсӕры стут, уӕд. Уӕддӕр куыд бӕрӕг кӕндзыстут, цы нхъӕлмӕ кӕсы ногирӕгтӕм, стӕй уӕм чи рбацӕудзӕн, уыцы уазджытӕм, нӕ республикӕйы цӕрджытӕй дӕр дзы ӕнӕмӕнгӕй бабӕрӕг кӕндзысты уыцы бӕрӕгбон. Цы уыдзӕни Ногирмӕ? Ногир йӕхи цӕмӕ цӕттӕ кӕны, Виталий? Бахатыр кӕны. Зӕгъ, зӕгъ, Хаджимурат. Уыцы хъуыддагыл Ногиры раджы райдыдтам кусын нӕ? Уалзӕджы. Ӕмӕ иу хатт уже нӕ лӕууын кодтой гыццыл, мӕнӕ хасы нӕ хайры низ тынгдӕр кӕнын куы райдыдта, уӕд. Мӕ хер дӕр нӕ хъуыддаг тынг баст у ацы хабаримӕ. Мӕ хер куы зӕгъӕм, ну фӕндтӕ ӕмӕ программӕ стыр у, уым даже Якутийӕ дӕр цӕуджысты куы кӕнӕм, уӕд. Ӕмӕ уал хер тӕрсын, мыййаг, Мӕнӕ херхӕфтӕ ку ацы низ, ацы хабар, уӕд нӕ ацы аз афтӕ дӕр, чи зоны, афтӕ дӕр рауайа, ӕмӕ ацы аз нӕмыджын бӕрӕгбон, чи зоны, ахӕцӕм дарддӕр. Уымӕн ӕмӕ ацы условиты Куыд ӕрӕмбырд кӕна адӕм, ӕмӕ стӕй нӕм цӕугӕ дӕр куыд скӕндзысты. Уый хъуыдыйаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй махӕн нӕ уацхӕссӕг цы рмӕг бацӕттӕ кодта, ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыртӕ рӕстӕгмӕ кӕсын нӕ зон уыдзӕни ма фадат йӕ равдисын ӕви нӕ, уӕддӕр сӕрмагонд организацион комитет кусы хъӕуы. Зӕгъ-ма, Виталий, цы цӕттӕ кӕнут ӕмӕ дзы цы уыдзӕни? Ацы бӕрӕгбонмӕ мах цӕттӕ кӕнын райдыдтам уалдзӕджы. Фӕлӕ хъӕуы администраци та фарон райдыдтой цӕттӕ кӕнынмӕ, фарон райдыдтам хъуыды кӕнын, куыд ӕй кӕндзыстӕм, цы саразӕм хъӕуы. Ӕмӕ нӕ хъӕуы хицау районы хицаумӕ дӕр бацыди, районы хицауимӕ, республикӕйы хицаумӕ бацыдысты. Ӕмӕ нӕ фӕндыди, цӕмӕй нын парк саразой. Администрацийы фӕстӕ избыдырмӕджы уайы, зӕбӕх паркчы уайы. Мӕн цӕмӕй ус парк саразой. Ӕвсы парк сметӕйы скодтам, проекты скодтам, мӕнӕй ацы азмӕ нӕ баныфсӕвӕрдтой, фӕлӕ иннӕ азмӕ. Дыууын дыккӕгӕм азмӕ, мӕн дыууын дыккӕгӕм азы скӕнджысты парк. Эти голосование же уыдис, мӕ фыццаг уыцы конкурсы тыххӕй. Уым ӕртӕ хъӕуӕй рамбылдтам. Фыццаг бынат Ногир райста, дыккаг Архонк, ӕртыккаг та Ирыхъӕу. Фӕлӕ нӕ уый бӕрӕгбон йӕхӕдӕг уыдзӕн ӕви нӕ уыдзӕн, уый дӕр дыууӕйыл у нырма сентябры. Бӕрӕгбонмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм. Фӕлӕ дарддӕр Фӕлӕ куыд Хуыцауӕн табу, Хуыцаумӕ кувджыстӕм, мӕнӕ хъуамӕ бауаза. Фӕлӕ нӕмыджы уазджытӕ Хуссар Ирыстонӕй, ам Цӕгат Ирыстоны чидӕриддӕр и, уыдонмӕ иуылдӕр фӕхонджыстӕм. Якутийы нын ис айразмӕ ну, договор заключили. Ӕфсымӕрон райстам ӕфсымӕр. Уырдыгӕй дӕр. Стӕй Америкӕйӕ дӕр нӕм ӕрцӕуджысты нӕ хъӕуккӕгтӕ. Иннӕ горӕттӕй, Мӕскуыйӕ, Петербургӕй, алы горӕттӕй. Уымӕй ма куыд зонын, нӕ ӕрмӕджы цы ныхӕстӕ уыди ӕмӕ дзы цы цӕуыл дзырдтам, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕхи ныхӕстӕй тагъд зӕгъдзынӕн. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй администраци йӕхи цӕттӕ кӕны сӕрмагонд мадзӕлттӕ саразын куыд хистӕртӕн, афтӕ сывӕллӕттӕн дӕр. Ӕмӕ дзы уыдзӕни пълан кӕнут сӕрмагонд хъӕзтытӕ равдисынмӕ. О, бӕрӕгбоны бонмӕ. Нӕ уый йӕ бон нысангонд нӕма у, Йӕ бон нысангонд у дӕсӕм октябры. Дӕс октябры. Дӕсӕм октябрмӕ нысан скодтам, сӕумӕ кувӕм, цӕмӕй нӕ мӕн ацы низ махӕй фесӕфа, махӕй ализа, скӕнджыстӕм ӕппӕт уӕлдӕр бынӕтты. Бузныг. Ныртӕккӕ Хадзымурат нал рӕстӕг тӕккӕ программӕ куы фӕуа, уӕд аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ ныртӕккӕ сымахӕн зӕгъын бузныг. Кӕй нӕм архайдтат мӕ кӕй ӕрбацыдыстут, зӕрдӕбын ныхӕстӕ кӕй фӕкодтат, уый рӕстӕг дӕр фаг нӕ уыди, уый ӕмбарын Хадзымурат. Бирӕ азты рацыд Ногиры зӕххыл йӕ фыццаг цӕрджытӕ куы рбынат сты, ууыл. Уӕдӕй абонмӕ бавзӕрстой цин ӕмӕ фыдбылызтӕ, хорз ӕмӕ фыдӕх дӕр. Арӕзтой ӕмӕ аразынц сӕ цард. Уӕдӕ се нусы сӕрты ахизгӕйӕ ногирӕгтӕн сӕ зӕрдӕ зӕгъы, махӕн нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй хӕстӕг рӕстӕг сӕ хӕдзӕртты фӕзына дон, цӕмӕй хъӕуккӕгтӕн уа сӕ фос кӕм хизой, ахӕм бынӕттӕ, фӕсивӕдӕн та фӕллой кӕнын уавӕртӕ. Мах раздӕрау нӕ хъус дардзыстӕм хъӕуты цы хабӕрттӕ цӕуы, уымӕ, дзурдзыстӕм ӕмӕ уын ӕвдисдзыстӕм раппӕлинаг, стӕй ӕнӕрадзургӕ кӕмӕн нӕй, ахӕм цауты тыххӕй. Уыйадыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, амондджын ут ӕмӕ уӕм Ирыстоны алы комӕй дӕр фарны хабӕрттӕ хъуысӕнт нӕ ног фембӕлдмӕ.